Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Gudamfara, Sindifara, Azara boro ukil. Híyanot mazé militeri aiccé bicí. Mog bagi roiyé sói. Dhaki ainné militerire. ARSA Rohingya Temedor bói dhor. Hátti Mog bagittí. Yíanor kiccú tofsir. Ónora hoi faro, yíantu ek din, dui din, tin din fán bicí militeri ainné en hoódde, yíanor bútore ziyán bicí dhoóñr kil goru mussore de, héçe de ek matáttu zaiyóre gura gura tuinna murar hañsá masá inot tinor mazé Mog bagi ókkol zare zongole táke. Dec azad gorór dua. Cúruttu lota bekkúnore hoilam, iín Mog bagi no, iín militeri. Milteriye zetómotto Rohingya part uggúa uçé, decór ham goríbolla, koumor ham goríbolla, milteriye gula uggúa céñçi de. Militeri zaiyóre gula uggúa céñçi de. Toi céñçi diyar mazé ítara Rohingya zetodin táke, etodin táke íba, gula íba. Íba ze októr hé part eriya, militeri part. Íbare duniyai sine fán goríyore tulé, abbar hom goré, abbar bec goré, íbare kélai kélai, kélai kélai uor mikká ane. Larai keéngorí goré de, larai didi, larai didi, uor mikká ane Moge, Bormai. Tóile ehón aite aite hoddúr aiccé en hoódde óile, maincóre barbar hoóide Mog bagi no, íba militeri ódode, nam bodoli diyé de, ín Mogó hoói no fare, biccác no goré kiyé kiyé, ar kiyé kiyé goré. Ehón soó. Militeri loi baijjé, ya Mog bagi loiyóre baijjé, ya tará baijjé, ya Rohingya baijjé. Militeri dhaki ainné. Yare 25 Agost 2017 tó ar héndilla zetobar maramari, ezza eddailla eddai óiye, etobar nuksanin goijjé. Ehóno borabor ódode. Soó, Azara boro dheilor mazé militeri cónconar. Rohingya Temedor ehóno eto hom de no. Añárattu manúic hom óile ki óibo? Só sombot hom óile ki óibo? Dil de dhoóñr. Dil de dhoóñr. Kiyólla himmot asé de ekkán, añára din Islam, Musolman, Allah añárar loi razi. Alhamdulillah. Híyanolla dase añára ki gorír? Añára cisiyanore barbar muúmikká zaibálla kucíc gorír, manúic ebbe zudi hom óileyo. Alhamdulillah, zedún manúic asé, hédun maincóre Rohingya Temedor e bonduk di no háredde aró. Manúic beci. Manúic beci. Hoggúa manúic de táibo, ulda fulda kiccú manúic táibo. Kiccú manúic hoódde cómoye hín bec óit fare, hom óit fare. Ítar tuáñrar loi hoijja yó bazaibó. Kiyá? Góror mazé fua uggúa nicá há de ítare gom sózon asé de hínottú basai ana goi fare. Nicá háiyore honó hazat fori roiyé, maye báiyain inor fod, "Ó futáin keén goríbi, ibá uggúa mor feçor mazé zula foiyé de, tula foiyé de," héen teén hoiyóre ibá handaccú, ma handaccú hoilé mottor báiyain de zaiyóre ítara handak gorí loi aiccé. Otoso íte nicá hár. Maincór gór telér, bíça telér, sur gorér, handak gorí loi aiccé. Ma boddac gorí no háre. Iyá yó kiccú báiyain de zudi héndilla gorédde óile yó onora boddac goró. Boddac goró, eddin cisi ibá firi aibó. Onorar duk bodolotor mazé bodola óibo, taboddol óibo hámaka. Incáallah óibo, Allar uore yakin rakó. Ficcá zaibo, Dec eri diyóre dái aibó hoódde, ziyán onorár zudi kissú maincór sócot mazé zudi táke yó, alhamdulillah, dec eri di dái aibó de héndilla no, buzá uddá no za, cisin. Muúmikká zon baade. Yá endilla thaitor mazé de, zar zar dhoror mazé tete. Ókkulti Mog bagi dhoradde, Musolman edde Mog, Borma, dunuwaiye miliyóre honó añáráre añzai félaibo ni? Yá uggúa dhor. Rohingyattu de dhore dhor. Koumor dhor, Mogor dhor, Bormar dhor, nizor dhor, kiyá nizor bútore hodún, koumor hodún, dejjal hodún góliyóre boóriye. Hín zano yar bútotti. Fura Kuran Córif no zanileyó kissú te alhamdur maáni te zaner. Hín e zano yar bútotti. Hoto mikká dhor Rohingyattu. Lekin Moge Bormaye dhoradde. Osombob hotá. Sobse te aró bec dhoradde Mog. Kiyá? Itará fijje hoilé añárar háir nái. Dilor mazé tará zano giyói de yían. Dusra diki, ó, zibá Mog bagi asé, hítara yó hoi fare, Mog moille dhain cúm, moitto no sa. Zeton no more, eton muúmikká aiyé de. Itará yar age yó Borma edde Mog dunuwaiye solla gorí Rohingyare dafai. Moge kélai diyóre, Bormare bazai diyóre, Moge alok ói giyói. Kiyá Borma hókumotor de seinot bazi giyói, Borma yót gorí no fare. Jenosaidor kesot bazi giyói de, tobait foóñiccói de, Borma ekku Mogor zoriya. Iín ítarattú yad asé, ítara fura mukammol hoói faijjé. Jenosaidor kesor mazé sirif Mogor zoriya baijjé de. Moge bazai diyé de, kélai diyé de. Ene, toi en hoilé, hítara jenosaid gorá baiyé de uggúa duwa militerire tará ICJ kuthot foóñsaiye, héçe lof fadde en hoódde héçe yó hozzon militeri, ei de asé ek fuilla, dui fuilla, tin fuilla uggúa duwa dóriyóre ekbar daháil de híinoré óre ICJ mazé lof far hoódde, kuthor mazé héçe de asé AFP midiyattu, folna dasanattú, aró oinno oinno midiyattu de asé hóbor iín hoóra. Hoódde Mog bagiye manúic tinzon dóijje de iín eçé foóñiccái. Goba dibolla. Toi ítarare fásaiyé de hone? Bormare, Moge. Toi hé hísabor uore Moge dhoradde. Moge dhoradde, añárar uore hono ítara dunú part hono musollot ói zaiboi ni, óiye de óito gile de añára añzi giyói goi duniyaittú. Añára te añzi giyói goi. Híyan dhoradde. Toi cis yíanore kélai dibolla buli ore Rohingyattu uggúa hoi fare, bazai diye de yían, lekin uñtai doinna lage sóolore, añár decor mazé sóolore kualottú hosu fata dholi diya fore. Hosu fata beci uñta. Toi kualottú dholi dile kual loiyóre, híyantu demak loiyóre beci dhake. Toi uñtai uñtai bútore golile, uñtani demakot golile, sóoli baiye suge muge fon no dehe, zare fa tare mare de. Dur dur cúre. Toi en hoile, sóolore hoto baza diye fán goríyore zodi honikiye ekkana goríyore cis yíanore dahái di faitto, dholi di faitto, tui foijjós de yían, aññí foijjí de yían, honikiye zodi no dehe de óile foijjó fán no lage. Kiyá beizzoti hom de tálla. Toi zodi se foriyóre señsai fit tit heñrai félai de óile ói mui foijjóm. Beizzoti óiye de, maincé deikké de. Yían yó ítarare cúndor goríyore dholi dodi dodde, dholi dedde óile, dahái dedde óile, kessú de asé. Aró zolti asór óito. Añárar ziín keppa wagaira asé, híine Rohingyar fiçe uore uçíyore kep mare de, zaga uánor mazé. Cis yían hoddúrot hoilé hon ham óibo de, cis yían ítara alert ot nái, úciyarit nái. Hodún guri guri maincór hotá fúniyó tará naraz ói zagói Rohingya lidar ókkol. Guri guri manúic hoódde, hozone hoto dóilla hoibó, dec ekkánor mazé hoto dóilla manúic táke, koum uggúar bútore hoto zator manúic táke, nicakur, gazakur, sur, dhahait, tiya foicá, Beiman, imandar, hoto dóilla táke de no niya. Íin loddó guccú zagói. Íte de añár fuainna, fuainna no, ítar gá íte mor gá mui, mui hoçé te hoçé. Íin hísab no goré. Íte keén hoiyé, e ekka dós sai, ítar ekka gorí ore hammán gorí de. Furai zagói íte. Kamiyabir rasta. Toi só, aziya de asé, aziya haliya foóru bicí yiántu, dura durir mazé. Allaye basók. Bas, dua goró hás goríyore, Rohingya báiyaindólla bóliyore, Rohingya, de asé military ókkol, army ókkol ziín asé íinolla. Toi Azara Boro kilor mazé hoódduwa, Azara Boro kilot. Kil de bicí dhoóñr, bicí birat kil. Tóile hon hon matát fori táile udda ótfor no faibó de héttor kil. Eçe military asé, Mog bagi asé. Rohingya National Democracy saádde Rohingya Thungzengor mazé zará asé, ítara yó asé. Tuáñra añáráre maille, añára tuáñráre no mari maille boi táikkum né, ítara yó asé. Allaye añárar báiyaindóre mozbutir mazé rakók, tahajjud foriyóre dua goró, kula hali. Fissá firiyóre, fiçottí zen añárar báiyaindór guli no fore, cínat fore. Ducmonor guli. Héndilla powerful, Allaye himmot de fán, Allah firissa diyóre húñc de fán, Allar kuduroti diyóre taráre bol de fán. Allattú bicí mago bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.